Takalon, uroe nyoe ka terpuruk. Maka mandum ureuëng jeuet mengeluarkan ide dan pikiran, maka melahirkan buah pikiran, itulah konsep. Maka uroe nyoe revolusi nyang kon saboh konsep untuk menyelesaikan persoalan Aceh. Dengan kata lain, istilah melahirkan duek pakat rayeuk. Duek pakat rayeuk nyan keuh nyang kemudian talahirkan bak saboh lembaran, lembaran negara, yaitu Piagam Revolusi. Piagam Revolusi nyan tu menyelesaikan persoalan-persoalan Aceh. Nyan hasil sepakat bersama. Nah, baru kemudian talahirkan Piagam Kemerdekaan. Nyan tu hana lé karu-karu lé nyan, bék lé terjadi lagée masa awai. Masalah awai nyan Aceh tanyoe kedaulatan, kemerdekaan mantong bak jaroe tanyoe, tapi kekosongan pemerintahan. Karena terjadi hana kesiapan untuk membuat sebuah kemerdekaan, peue dalam republik, peue dalam kesultanan. Maka terjadilah sebuah kondisi yang terpuruk, yaitu Perang Cumbok, katanya. Maka untuk mencegah bék lé terjadi Perang Cumbok, maka lewat revolusi nyoe keuh geutanyoe jeuet tadengungkan saboh solusi dunia. Maka sinan tu dalam Piagam Kemerdekaan nyang tahadirkan tu para kesultanan, para raja, para ulama, para pejuang 76, dan mandum geutanyoe nyang merasa na sangkut paut darah lagi. Jadi sinan berbentuk negara apa? Karena geutanyoe nyang jiteupeue oleh dunia, negara nyoe adalah negara kesultanan. Nyang bendera na dua boh bendera, nyoe lôn hana salah dalam sejarah, jeuet neubaca dalam sejarah. Bendera la ilaha illallah dan bendera alam peudeueng. Kemudian tamah saboh teuk bendera tu, bendera perjuangan, bendera bintang buleuen. Jadi dengan tapeugöt saboh konsep revolusi nyoe, pertama geutanyoe taselesaikan masalah internal. Internal kemungkinan buruk bék sampai terjadi. Karena apa yang ka terjadi dalam MWCK adalah, nyan adalah saboh persoalan yang terburuk sejak na Aceh. Karena ka melanggar dari konstitusi, tapi yang menjalankan melanggar dari konstitusi negara Aceh, tabiarkan. Tabiarkan merajalela di Aceh, kemudian geutanyoe susah untuk tabergerak lom untuk kembali bak ideologi Aceh Merdeka. Jadi lôn kira, Teungku Amphon Ronald, nyang droeneuh sampaikan peue cit bak TikTok, hana, pane na cit TikTok. Nyoe TikTok nyoe menggunakan sosial media. Kon bak TikTok tok, bak FB, bak Google Meet, bak WA Group, bak komunikasi telepon, bak kunjungan wilayah-wilayah, dan terus tabentuk. Uroe nyoe ka lheueh tapeugöt tahapan jih kampanye revolusi dan teungoh tabentuk Dewan Revolusi. Teuntée isinan tu akan mewakili. Ha, nyoe keuh dan tapreh mewakili mandum keuh, maka gohlom tagerakkan revolusi. Meunan Teungku Ronald. Lanjut. Nyoe bang, cuman kan watée neugerak revolusi awal jih jadi teuh bang, padahai soe bang gerak. Jamban. Nyoe ketika memang bang gerak harus keureubeuen ureuëng Aceh lom, bék lé bang, bang piôh. Nah, bang piôh keudeh, nyoe memang harus keureubeuen ureuëng Aceh. Jamban. Uroe nyoe neugerak aksi-aksi damai nyan, nyan harus na, peue kheun, lockout ataupun kiban kheun, kon lockout, peue nyan kheun, lôn kata harus na kerangka lah. Harus na kerangka nyan ban. Nyan hana kerangka gerakan nyoe, bék lé bang bubu lagée nyang ka lheueh. Nyan ban. Lagée nyang ka lheueh nyan, nyan ka mangat bang até ureuëng du maté aneuk, maté lakoe, maté nyoe, maté jéh du. Nyan ban. Nyoe memang masih abang puan optimis dengan gerak revolusi. Mandum tadukung, minimal tameudoa, tadukung doa ngon doa ilée. Nyan ban. Nyan lôn rasa bang, tu tapeulahé lagée bunoe peugah piagam nyoe piagam jéh. Ci bang mulai ju. Nyan ban. Ka bang mulai enteuk, ya memang jeuet positif, ureuëng akan dukung. Akan dukung bang. Nyan ban, tapi syarat nyoe bak lôn. Bék lé na keureubeuen bang. Na aman that ka ureuëng Aceh ureuëng nyang udeb. Nyan ban, walau di bawah tekanan sebagian. Nyan ban, peukara raseuki hana ibi pemerintah, siat mita keudroe. Nyan ban, jauh laôt, jauh blang keudroe. Meunan keuh kira-kira bang. Nyan nyoe bak lôn pandangan jih meunan mantong bang. Nyan ban. Jadi hana lé tetesan darah, tetesan air mata ureuëng nyoe di Aceh. Nyan ban. Karena nanggroe nyoe mantong optimis mantong selesai persoalan Aceh nyoe ngon göt, bak jaroe ureuëng nyang göt. Nyan ban. Lôn rasa lagée nyan lé jeulaih siat. Oke, agak. Jadi menurut Teungku Ronald, berarti ka jeuet lagée-lagée nyoe ju. daripada lagèe-lagèe awai lom. Meunan. Nyang meunan lé. Ka jeuet lagèe-lagèe nyoe mantong, ka nyan corona. Jadi boleh sikra. Kon, kon meunan, kon meunan maksud lôn. Ha. Kiban cit. Ketika Bang Syeki geuneuk gerak revolusi, sah-sah mantong, silakan. Ha. Tapi bèk na keureubeuen maksud lôn. Nyan ban, kon meunoe-meunoe mantong. Jadi ketika memang rayeuk rugoe ngon laba bak buet nyan, bah meunoe dilèe siat nanggroe nyoe. Nyan ban, sampai troh ureueng-ureueng nyang mampu dan nyang jeuet. Nyan ban, karena beureupatéh akan lahé sidroe peumimpin nyang beugelar Afifuddin nanggroe Aceh. Nyan lôn rasa, tapi nyoe le rugoe keupeue teuh. Nyan ban. Tapi meunyoe ka geumeulayi ngon niet nyang gèt, ngon ileumèe nyang gèt, le laba daripada rugoe, silakan. Silakan. Minimal tadukung ngon doa mantong. Nyan ban. Kam kopi. Kam kopi. Berarti nyang meunurot droeneuh untuk sementara ka jeuet lagèe-lagèe nyoe. Berarti tapreh pemimpin nyang leubeh jroh. Deungon na cabang na, Imam Mahdi deungon. Hana peue ragu na. Nyan ka na. Lebih bacut. Ka, kam kopi nyan. Lebih bacut lôn tanggapi. Meunyoe bagi lôn, meunyoe bak buet peujuangan nyoe, kon jak mita laba rugoe inan. Setiap perjuangan ada pengorbanan. Setiap kita melangkah harus ada kesimpulan. Kon jak mita laba rugoe inan. Buet peujuangan si buet maté udeb nyan si ka lillahi ta'ala, Pak, nyang peujroh, nyang peuteuntèe. Mungken geutanyoe sabe meulangoe lam meutuha. Mungken geutanyoe taweng tangen nyang hana ranté. Teuma tameulakèe geutanyoe beutrok peumimpin-peumimpin nyang beutôi-beutôi jipike keu rakyat. Beutrok nanggroe-nanggroe, berarti lagèe geutanyoe nyoe beunanggroe beumakmu, beuaman, beumeurdeka. Karena ata ulama ka lheueh geupeugah peunutoh nyang mandum, maka jih geutanyoe tacok peunutoh bak ureueng tuha. Geutanyoe tacok peunutoh bak ulama. Ka lheueh geukheun, sigohlom habéh umu ulama ka lheueh geupeugah, nanggroe Sumatra nyoe akan meurdeka. Teuma tasaba geutanyoe. Bèk taseuk geutanyoe lagèe ya gani, ya gani, neubi péng saboh guni, tanpa berusaha. Tanpa berusaha rhot péng saboh guni pih maté teuh cit. Kiban cit, bèk seumpat geutanyoe ikheun lé bansa, ikheun lé rakyat, watak lamu minal qaum wal girda sampoe, seuleubot geusampoe ngon bala geutanyoe. Deungon peungorbanan, deungon beurusaha geutanyoe akan deuh. Akan geubi makmu. Nyan dari lôn tuan. Sangat meuarah ata palambak peugah. Memang tiap-tiap perjuangan pasti na pengorbanan. Bèk tapeugah deuh lé. Tapeukawen aneuk mantong pasti na, tapeurubah rumoh saboh. Hana tamita laba rugoe na. Ha, Assalamualaikum. Gèt lanjut, Yung. Assalamualaikum, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gak, peue peujuangan ilèe, le that ka peujuangan nyoe, ha, dah teupeue pih. Peujuangan nyoe, peujuangan jih. Nyoe nyang peureulèe tapeujuang lé aneuk, peutama bak dayah, beutapeusikula, beucarông-carông. Nyoe aneuk-aneuk droe, aneuk-aneuk Syeki, aneuk Abu Salam nyoe beujeuet keu peumimpin keu ukeue. Ah, pike nyang kangkon nyang boh reuloh nyan, gadoh peuet pageue rhot tanyoe sabe. Berarti nyan fokus mantong pendidikan aneuk miet beurayeuk, oh, peukara uroe nyoe nikmati. Lagèe masyarakat peugah, "Peue ka jeuet-jeuet meunoe, oh, neujak ureueng droe, neuh kamoe meudoa dikeue." Hana nyoe meunan. Jadi diskusi, beumarah, lheueh nyan meunyoe memang hana cocok. Oh, bèk watèe ulèe geutanyoe, nyoe aduh peugah peujuangan bak TikTok, meusaboh aneuk beudé hana beutôi lom, lheueh meusaboh masa hana beutôi lom. Hana nyoe meunan. Berarti kita tidak boleh begitu. Jadi bèk membalik opini. Nyoe, oh, tapreh mantong. Jadi bèk geureubak-geureubuk nyoe. Lagèe palambak peugah beutôi teutap nyan. Setiap perjuangan harus na keureubeuen. Cuma gohlom saat jih. Gohlom saat jih tapeukeureubeuen ureueng, nyoe ureueng balu nyoe gohlom meupuléh. Pih luka lama gohlom meupuléh. Jadi meunan meunyoe bak lôn nyoe lakèe meu'ah apabila meuceuci hana paih, tapi nyang peureulèe lôn peugah uroe nyoe memang perjuangan nyoe harus talanjut. Tetapi bèk lagèe nyoe, bak TikTok inoe hana mupeue pih. Ureueng saboh sapat. Revolusi, revolusi ci woe Aceh ju. Hana hase siuroe, siuroe, hana hase siuroe, siuroe. Nyoe hana revolusi, revolusi bak TikTok. Tacék ureueng Malaya, Jakarta. Aneh nyoe meunan, jiwoe keudeh sama-sama di Aru. Nyoe mungken na pergerakan, pakon hana peugah revolusi lagèe referendum jameun. Nyan meugrak agoe ureueng. Nyoe cit kon nyan. Ya, kon tapeugah hana beutôi perjuangan goe. Nyoe meunyoe droe peujuang, oke, peujuang cit, dan rakan-rakan laén peujuang cit. Tapi mau di mana, mau ke, ho taneuk ba perjuangan nyoe. Peue meunoe sabe-sabe, bak TikTok sabe. Ya, kalau lôn peugah bèk, lôn ureueng perjuangan cit, droe ureueng perjuangan, lôn ureueng perjuangan cit, sama-sama ureueng nyoe. Ilôn keuneuk, ya, apa bunoe ka? Taneuk woe nyoe. Ya, mak taneuk woe, taneuk peudong putra, putra nyang peureulèe. Memang untuk pendapat cit lagèe Teungku Ronald peugah, nyoe berarti luka lama kalau habéh, tamah luka baru. Tasaba bukan berarti nyan tadiam, punya jalan. Ha, ban. Kan le nyan Teungku Syeki hayeue dalam berpolitik. Ada politik di bawah tanah, ada terang-terang di dalam gelap, ada gelap-gelap di dalam terang. Meunan ilèe seulapeh meunyoe bak lôn, Yang Mulia, beulah lôn. Terima kasih Teungku Moskow. Nyan meukeusut lôn nyan ka geujaweueb lé Teungku Moskow. Jadi, bèk teupike dan neuartikan lé ureueng droe bahasa lôn. Nyoe laba rugoe, mita laba rugoe kon dagang nyan. Nyan ban. Jadi, hal positif ngon negatif memang nyang seimbang mantong bèk. Nyan ban. Karena pakon watèe maté ureueng, watèe maté ureueng, nyoe cukup phét, aneuk meureuh-reuh hana soe kalon. Ya, luka awai gohlom puléh lagèe Teungku Moskow. Jadi, bèk salah faham rakan tuah. Nyan ban. Ka bom lam até, karena sidroe peumimpin nyang adé ka lahé nanggroe Aceh. Kon berarti lôn lôn tham ureueng-ureueng berbuat, nyan peugah-peugah aju. Bak lôn doa sagai. Nyan ban, ka neukheun lé ureueng droe pacôi, hana yum, hana ubu. Nyan ban, cok ureueng droe penghargaan. Beurasa lagèe nyan. Nyan, Teungku Alif Lam, assalamualaikum. Nyoe pih hana peusteril droeneuh, kamoe kureueng bagian politik. Mungken jeuet neubi arahan, Yang Mulia bacut keu kamoe, kamoe adoe droeneuh. Jadi, bèk na, lagèe droen peugah bunoe pak, berarti meunyoe mantong kepentingan kelompok-kelompok nyoe han tadong. Kiban cit memang harus bersatu. Lheueh nyan berdasarkan ideologi droe teuh. Nyoe ka le that ideologi ka, Syeki ideologi droe, Mualem ideologi droe, awak dua ideologi droe, awak Malaya ideologi droe. Jadi, keu meunan, dah bersatu atau koalisi. Ya, bah, meunyoe keu Ustaz Abdul Somad nyoe, berarti meunyoe sikrek purih hana teuma, hana tarun. Ya, bah. Kiban menurut droen Teungku Bintang, meunan nilai seuleubeh dari adoe dan Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Beutôi jih nyang tanyoe nyan mandum ka jroh. Saboh tujuan kan, saboh iktikad lam até lé tujuan peudong daulat Allah. Nah, teuma bak format pelaksana sagai. Karena hana merujuk pada konsep dasar. Seubeutôi jih di geutanyoe uroe nyoe hana tapayah tapeugah lé format pakriban cara menyelesaikan. Ikot mantong dalam format peue nyang ka lheueh geupeugah lé wali. Jadi, bèk na pengakuan uroe nyoe nyang bahwa peue nyang ka lheueh geupeugah lé wali nyan salah. Ha, seubeutôi jih mandum format nyan hana salah dikarenakan pemahaman pengikut-pengikut, ha, nyang hana melaksanakan peue nyang ka lheueh geuamanahkan. Di bandum nyang ka lheueh geutuléh nyan adalah saboh bentuk gambaran yang sebenarnya dan aturan yang sebenarnya dan sistem yang sebenarnya yang harus tanyoe laksanakan. Siat Teungku Alif Lam, lôn lakèe idin, lôn lakèe idin, lôn tueng aneuk miet siat woe sikula bah. Jeuet, jeuet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi, uroe nyoe karena geutanyoe ka kehilangan konsep, jadi cenderung geutanyoe tabangun konsep baru. Nyang konsep baru nyoe hana mudah diterima oleh bandum rakyat Aceh, sehingga timohlah kelompok dengan karena konsep-konsep baru. Padahai geutanyoe nyan dalam berkonsep nyoe tagunakan cit successor state tapeugah, negara sambungan. Jadi, dasar negara sambungan nyoe nyang neusambung teuh. Di wali nyang neusambung nyoe perjuangan Rasulullah. Jadi, cara tilik kebenaran nyoe, maka jih sejarah memang harus digali dan dikaji. Maka kebenaran nyoe akan bertemu. Jadi, pendidikan dasar nyoe lebih sempurna. Nyang ka lheueh geutuléh lam buku. Jadi, pakon lôn peugah ata dasar, sabab nyan adalah pedoman dasar. Wadah untuk diterima kebenaran nyan dipeureulee wadah. Jadi untuk tasurah bab-bab nyang leubeh tinggi, penyelesaian uroe nyoe dan peugah uroe nyoe ka na pemimpin di Aceh kan bertanya, soe pulan, soe pulen, dikarenakan meunoe hana peutunyok. Hana peutunyok secara dalil nyang mengatakan soe nyang sah memimpin. Ha, jadi karena hana meutumbok secara hukum, hana meutumbok rujukan soe nyang sah memimpin, jadi tiap mita teuk lé geutanyoe, tiap proklamirkan teuk droe teuk geutanyoe.